даҕаны олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт. Айылгы норуот айымньытын киинэ истиҥ эҕэрдэлээх, ырыа-тойук кэһиилээх эҕэрдэ каналыгар эһигини үөрэ-көтө көрсөр. Бүгүҥҥү таһаарыыга үтүө санаа үтүмэнин, баҕа санаа бастыҥын ытыктыыр, сөҕө-махтайа саныыр аҕа саастаах дьоммутугар аныыбыт. Күндү эйэҕэс бэйэлээх эбээлэрбитин, эһээлэрбитин эһигини аҕа саастаахтар күннэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Эһиги олоххо, үлэҕэ-хамнаска, сырдыкка дьаныаргытынан холобур буолабыт. буолаҕыт. Эһиги солообут суолгут, мындыр толкуйгут биһиэхэ эдэр ыччатка куруутун тирэх уонна өйөбүл буолуоҕа. Быйыл 2021 сылга Нөөрүктээйи нэһилиэгэр бэтэрээн сэбиэтэ тэриллибитэ 35 сылын бэлиэтиибит. Бэтэрээн сэбиэтэ тэриллиэҕиттэн күн бүгүҥҥэ диэри нэһилиэккэ биир бастыҥ, көхтөөх үлэлээх түмсүү буолар. Ааспыт сыллар тухары түмсүү кыттыылаахтара, чилиэттэрэ общественнай олоххо сүҥкэн кылааттаахтар, оройуон, республика таһымыгар ситиһиилээхтэр. Үөрүүлээх түгэнинэн истиҥ эҕэрдэлэри истиэхэйин. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах, тапталлаах биһиги нэһилиэкпит аҕам саастаах дьоно, бэтэрээннэрбит. Эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн аҕам саастаах дьоннор күннэринэн нэһилиэк дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Бэлиэтээн этиэххэ наада, быйылгы биһиги бу быйылгы сылга биһиги нэһилиэкпит бэтэрээннэрин сэбиэтэ 35 сылын бэлиэтиир. Онон быйыл юбилейдаах сылынан эмиэ бу биһиги ытыктабыллаах бэтэрээннэрбитигэр улахан эҕэрдэ тылын тиэрдэбит. Оннуттан биһиги бэтэрээннэрбит хаамай актыыбынайдар, куруук нэһилиэк чиэһин көмүскүүллэр, инники күөҥҥэ сылдьаллар, биһиэхэ үтүө холобур буолаллар. Оннуттан бары үрдээх патриот дьоннор буолабыт. Онон бу ытыктабыллаах Светлана Павловна уонна нэһилиэкпит бары бэтэрээннэрэ бэтэрээн сэбиэтин актива Эһиэхэ баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, оҕолоргут, сиэттэргит тапталларынан, ситиһиилэринэн кынаттанан уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын. Оннуттан бу быйыл биһиги Арчыбыт балаҕаныгар ремонт ыыттыбыт. Быйыл Арчыбыт дьиэтэ эмиэ арыллыбыта, үлэлээбитэ уон сыла. Манна биһиги бу бэтэрээммит сэбиэтэ иилэн, иилээн, көҕүлээн бу манна балаҕаны көрөн-истэн онно үлэлииллэр. Оннуттан бу этиэм этэ бу сахаларга өс хоһооно баар эдэртэн эрчимин, кырдьаҕастан сүбэтин диэн бу бэтэрээннэрбит биһиэхэ куруутун сүбэ-ама буола сылдьаллар. Биһиги кинилэртэн үрдээх элбэххэ үөрэнэбит. Оннортон кинилэр сүбэлэринэн биһигиттэн бу нэһилиэкпит туһугар үлэлии хамныы сылдьабыт. Биһиги тон Бу бэтэрээн сэбиэтэ суох үлэбит-хамнаспыт үрдээх ыарахаттары көрсүөтүбүт, биһиэхэ күүс-көмө буола буолаҕыт диэн этэбин. Өссө төгүл бырааһынньыгынан кытаанах доруобуйаны ыалдьымаҥ, чэгиэн буолуҥ. Убаастабыллаах биһиги ытыктыыр, убаастыыр ветераннарбыт, эһини Ветеран күнүнэн итиитик истинник Нөөрүктээн нэһилиэгин дьокутаатын сэбиэтин аатыттан эҕэрдэлиирбит көҥүллээн. Уонна оттон биһи нэһилиэкпитигэр ветеран сэбиэтэ тэриллибитэ 35 сылынан. Бу 35 сыл тухары үлэлээбит, ветеран сэбиэтэ үлэлээбит биһиги убаастыыр ветераннарбытын өссө төгүл бу юбилейдаах сылынан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Уонна оттон ветераннар эһиги оруолгут диэн сүҥкэр улахан. Биһи үлэбитигэр-хамнаспытыгар наар өйөбүл, поддержка, оҕолоргутугар, сиэттэргитигэр, дьиэ кэргэҥҥитигэр барытыгар эһиги өй-санаа уган бу олохпут төһө даҕаны үчүгэй, ыарахаттардаах да буолтун иһин эһиги Бэйэҕит оҕолоргутугар билиҥҥээҥҥи көмө буола сылдьаргытыттан биһиги киэн туттабыт. Уонна инникитин даҕаны эһиги бэйэҕит санааҕыт биһиэхэ күүспүтүгэр күүс эбиэҕэ. Уонна доруобай буолун, наар үөрэ-көтө сылдьын, ыалдьыман, сүтүмэн, биһиги эһини таптыыбыт, убаастыыбыт, ытыктыыбыт. Ытыктабыллаах Нөрүктээйи нэһилиэгин аҕам саастаахтара, улуустааҕы ветеринар сэбиэттэрин президиумун аатыттан Аҕам саастаах дьоннор анал күннэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Эһиги тускутугар өрүү кыһаллан, социальнай көмүскэллээх буоларгытыгар туруулаһан туран үлэлиир нэһилиэк кырдьаҕастарын сэбиэтин председателигэр Светлана Павловнаҕа, нэһилиэкпит аҕа баһылыгар Николай Гаврильевичка махтал тылларбытын тириэрдэбит. Эһиэхэ баҕарабыт өрүү ыраас халлааны, ыччаттаргытыгар, аймахтаргытыгар истиҥ сыһыаны, бөҕөх санааны, туйгун доруобуйаны, дьоллоох буолун, дьонноох буолун. Убаастабыллаах Нөөрүктэйэ нэһилиэгин ытык-мааны дьонноро, үлэ бэтэрээннэрэ, ытык-мааны кырдьаҕастарбыт, барыгытын аҕам дьоннор аҕам саастаах дьоннор күннэринэн итиитэ-истиҥник эҕэрдэлиибит. Декада саҕаламмытынан уонна оттон барыгытыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр чөл олоҕу, ыччаттаргытыгар доруобуйаны, үлэҕэ-үөрэххэ үрдүк ситиһиилэри, ыччаттаргыт эһитини үөрдэ, көтүтэ, куруут эһитини тулалыы, ыраас тапталларынан угуттуу, убаастабылларынан угуттуу сырыттынар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. салайааччы тула мустар, үлэни үллэстэн ыытар, санаалары, этиилэри сааһылыыр дьонунан буолаллар түмсүү чилиэттэрэ. Араас сылларга чаҕылхайдык үлэлэспит бэтэрээн сэбиэтин чилиэттэрин кылгас ахтыыларын уонна эҕэрдэлэрин истиэхэйин. Уруук оттон биһиги детскэй балыыһаҕа интернакка үлэлии сылдьан төрөппүт кэмитиэтигэр үлэлээбитим. Ол кэнниттэн дьэ ити кырдьаҕастарга сылдьыбыппыт. Кырдьаҕастарга сылдьыыга буоллаҕына ый аайы туох взнос хомуйар этибит хас биирдии дьиэнэн, хас биирдии дэриэбинэни барытын Кэрийэр этибит Зинаида Иннокентьевналыын иккиэн. Ол сылдьан дьэ остолобуойга үлэлээтим. Ол сылдьаммын аны туохха самодеятельноска кыттан, дьэ барытыгар кыттан оннук сылдьыбыппыттан алдьархайын астынабын уонна үөрэбин. Кырдьаҕастары дьэ сылдьыбыттарыттан Играй гармон диэҥҥэ сылдьыбытым. Онтон Светлана Павловна илдьэ сылдьан куоракка да киирэн туоҕу цирканы көрөн ол-бу туохха кыттан оннооҕор киэһэ хойут түүн кэлэр этибит паромунан уонна атын нэһилиэктэргэ сылдьаммыт эмиэ түүн кэлэр этибит. Ол оннук сылдьар наһаа үчүгэй көхтөөх дьону кытта алтыһан сылдьан Киһи үйэбит уһаата дии саныыбын. Оттон билигин буоллаҕа кырдьаҕастарга мин эмиэ туохтуом дьүөгэлэрбэр этиэм этэ кытаанах доруобуйалаах буоллун, оттон бу ыарыы аастаҕына баҕар бары көрсүһүөхпүт диэммин этэбин. Уонна киһи онно-манна кыттар оттон барыта алдьархай үчүгэй, сэргэх тугу барытын билэҕин, көрөҕүн, истэҕин. Онон мин астынарым диэн ол Павловскайга олорон ол сылдьыбытым диэн. Уонна улахан отто үлэни тутуохтоохпутугар кырдьаҕастарбытын кэрийэн муос хомуйабыт, хас төрөөбүт күннэригэр ону хомуйан дьэ подарокка игин биэрэбит этэ. Инньэ гынан ыалы барытын билэр этибит. Мин 1998 сыллаахха аан бастаан Мария Николаевна Терентьева ветераннар сэбиэттэригэр председателинэн үлэлиир таана чилиэнинэн киирбитим. Онно биһигиттэн түөлбэлэртэн талалламмыт эмиэ сэттэ киһи буолан үлэлээбиппит. Оннуттан араас өрүттээх үлэлэри ыытар этибит былаан быһыытынан уонна былааммытын эрдэ оҥостон бараммыт ол былаан устун үлэлиир этибит. Мария Николаевна сүрдээх туох үлэтигэр бэриниилээх этэ, алдьархай элбэх идиэйэлэрдээх буолар этэ. Ол идиэйэлэригэр идиэйэлэрин биһиэхэ кэпсээн, хаҥаттан хаҥа үлэлэри киллэрэн бэтэрээннэргэ улахан хамсааһын барбыта. Онтон Мария Николаевна өлбүтүн кэннэ 2004 сыллаахтан аны мин талылламмын ветеран сэбиэтинэн үлэҕэ киирбит үлэлээбитим. Онно эмиэ бэйэбин кытта бэйэбэр көмөлөһөөччү түөлбэлэртэн эмиэ көмөлөһөөччүлэрдээх этим сэттэ. Ол киһи дьоммун кытта эмиэ былаанынан үлэлээбиппит. Ол үлэлиир кэммитигэр оттон биһиэхэ хайдах условиебыт үчүгэй баҕайы этэ. Автобустаах этибит нэһилиэкпитигэр. Инньэ гынан ол автобуһунан сотору-сотору кырдьаҕастарбытын атын нэһилиэктэргэ дьэммит күүлэйдэтэр этибит, элбэх көрсүһүүлэри оҥорор этибит, куоракка театрга киллэрэр этибит, киллэрэн күүлэйдэтэн таһаарар этибит. Инньэ гынан кырдьаҕастарбыт наһаа астыналлар этэ. Уонна ол сыл Саҥа дьылга сытар дьоннорбутун эҕэрдэлээбиппит. Онно эҕэрдэлиирбитигэр бэйэм Дед Мороз, Светлана Павловна Снегурочка, Люция Николаевна Бөтүк буолан Бөтүк ылата ол иһин бастакы аҕалырбытыр ол иһин ол сылдьа ыалларбытын кэрийтэлээбиппит. Онно наһаа бэһиэлэйдик ааспыта киэһэ. Алта чаастан баран бараммыт түүн 12 чааска дылы ыаллары кэрийэ чыыста барыларын сытар ыарыһахтар кырдьаҕастарбытын барытын эҕэрдэлээн кэлбиппит. Уоннаттан биһиги үлэбит кинилэр олохтору тупсарыгар туһуламмыт буолан биһиги бэтэрээннэрбитин гэр мас олордор этибит күһүн аайы. Ол курдук Игнатьев Павел Кузьмичка, Оконешников Дмитрий Петровичка уонна Баһылаев Семен Еремеевичка олордутулаабыппыт. Биһиги бу мин ветераннар сэбиэттэригэр Зоя Яковлевна председатель буолуоҕуттан кинини солбуйааччынан, чилиэнинэн үлэлээн барыларыгар онно үлэлээн кэллим, кэлбитим. Ветеран сэбиэтэ сылтан сыл кэмиттэн кэмигэр атын дьон кэлэн салайан үлэлииллэриттэн сүрдээх тэрээһиннээх үлэлэр ыытыллар буолбуттара. Манна араас кружоктар үлэлээннэр сэргэхсийбэ буолбута. Ветеран кулубугар манна ветераннар Алгыс диэн үҥкүү ансамблын тэрийбиттэрэ. Ыһыахтарга кыттара этибит сахалыы таҥаска, саахымат тигэргэ. Онтон кэлин бу сайдан-сайдан араас сиэлинэн уонна саха оҥоһуктарыгар араас үлэлэри ыытан культура стипендиятыгар активнайдык бары кыттан кэллилэр. Ол курдук манна араас маастардар, дипломаннар, лауреаттар бу культура стипендиятыгар кыттаннар үүнэн таҕыстылар. Бу ветеран сэбиэтигэр үлэтигэр хамнаһыгар манна араас көрсүһүүлэр буолаллар этэ уонна ыаллыы олорор нэһилиэктэр нэһилиэктэргэ нэһилиэктэртэн уонна куорат араас коллективтарыттан манна көрсүһүүлэр бөҕө барбыттара. Маастардар Тааттаттан тиийэ норуот маастардара кэлэннэр манна биһигини үөрэтэн такайан барбыттара. Инник араас хабааннаах үлэлэргэ кыттыһаммыт бары общественнай үлэҕэ активнайдык кыттан үлэлээн хамсаан кэллибит. Онон этиэхпин баҕарабын бу ветеран нэһилиэккэ баар общественнай тэрилтэлэр бары активнайдык кыттан нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕар, үлэтигэр хамнаһыгар күүс-көмө буола турдуннар диэммин баҕа санаабын этэбин. Доруобай буолун, дьоллоох буолун, ыарыы ыалласпатын. Нөөрүктэй нэһилиэгин ветераннарын сэбиэтин чилиэнинэн Дамба түөлбэтигэр 2002 сылтан 2009 сыллаах үлэлээбитим. Ити кэмҥэ кырдьаҕастар эдэрчи оһоҕос буоламмыт бары эгил-тэбэл сыл саастаах буоламмыт эрчимнээх бары ыытыллар мероприятиелэргэ субботниктарга кыттан үөрэн-көтөн дьэ субботникка кыттаммыт олох иһэргэхсийбит курдук дьиэбитигэр тарҕаһар буолар этибит. Ол кэмҥэ сотовай төлөпүөн суох буолан ити ыытыллар мероприятиелэри нэһилиэк иһигэр кырдьаҕастарга, аҕам саастаах кырдьаҕастарбытыгар бары сибиэт чилиэттэрэ дьиэтээҕи төлөпүөнүнэн ыыталыыр этилэри. Ону ааһан бырааһынньыктар кэмнэригэр ол подароктар хата туттараары уонна бэйэлэрэ хайдах олороллорун көрөөр-истээри мин Даандаҕа түөлбэтигэр ыалларынан сэргэхситэ да таарыйа сылдьан аһардым. Ыйдааҕы усунуоһу буоллаҕына биир да ыйы көтүппэккэ кэмигэр хомуйан ветеран сэбиэтин бириссээтигэр туттаран иһэр этим. Уонна үбүлүөйдээх ити һыллар һыллардаах кырдьаҕастарбытыгар подарок туттарар кэмитиэр эмиэ кэмиттэн кэмигэр кими да көтүппэккэ эҕэрдэлээн кэмиттэн кэмигэр подароктарын олох туттаран үөрдэн-көтүтэн ааһар буолар этибит. Оччолорго оччолорго да буолуо да үгэс быһыытынан ыытыллар ыытыллар култуура эстэпиэт спорт эстэпиэтэтэ ыытыллар кэмигэр биһиги ветеран силет ветеран кырдьаҕас саастаах дьоннорбут эмиэ активнайдык кыттар этилэр ким туох дьоҕурдааҕынан ким кыахтааҕынан ким сатабыллааҕынан тугу кыайарынан көмөлөһө сатыыр этилэр. Уонна оттон ыһыахтар ыһыах кэмигэр Даамба түөлбэтэ эмиэ тирээннэрбитин түмэммит ыал ыалынан биир түөлбэ олорон ыһыахпытын атаарар буолар этибит. Раны быыстапкаларга барылары кыттар буолар этибит. Оҕордукча үлэлээн кэм бириэмэ аастар ааһан оттон билигин кырдьан ким олохтон туораан баар кыдьаҕастарбар дьоннор дьоммор сэркэбэр бу Мэҥэ улууһугар ветераннар сэбиэттэрэ тэриллибитэ 35 сыллаах үбүлүөйдээх Өргөтөөр үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьоллоох олохтонун, уһун үйэлэнин, доруобай буолун диэн алгыс сананыллар. Кэнэҕэскитин даҕаны бу пенсия тахсыбыт оттон эдэр саастаах бэтэрээннэрбит эмиэ билигин кырдьан эмиэ бэйэлэрэ хеттуонуттан таххан аҕыланчалаах буолан олороллор. Бары туохтаан күргүөмнээх ол кэмҥэ күргүөмнээхтик наһаа үлэлиир этибит. Ким да ким туох да үлэттэн аккаастаммакка общественнай үлэни төһө баҕарар ким хадаарыйа бытынан толорон наһаа түмсүүлээхтик үлэлээн эбиппиттэн билигин саныыбын. Мария Николаевна Терентьева 2004 сыллаахтан олохтон туораабытын кэннэ 2004 сылтан 2011 сылга дылы Плотникова Мария Михайловна талыллан туох да таһаарыылаахтык, эппиэтинэстээхтик үлэлээн барыбытын түмэн үлэлиир этэ. Уонна оттон общественнай үлэ диэн баран бары ким хайдах эппитин курдук ким туохха дьоҕурдааҕынан көмөлөһөр буолар этилэр. Оройуон нэһилиэк ветераннарын советын үлэтэ оройуоҥҥа биир бастыҥ көрдөрүүлээх үлэлээх буолар этэ. Мария Михайловна кэнниттэн Сивцева Светлана Павловна үлэтин туппута, эбиэн да үлэлии сылдьар, оройуоҥҥа биэ биир бастыҥ үлэлээх ветераннар сэбиэттэрин ахсаана киирэ сылдьар. Кини тула барыта түмсүүлээх буолуоххайын уонна оттон таһаарыылаах үлэлээх сэбиэт ветераннар сэбиэтин аатын ылан баччааҥҥа олордо нэһилиэккэ нэһилиэктэн оройуон нэһилиэктэрин сэбиэттэриттэн биир бастыҥ көрдөрүү туохтаах таһаарыылаах оттон үчүгэй үлэлээх сэбиэт бирисээһэтинэн биллэр Светлана Павловна кини тула түмсүөҕүн дьон даҕаны диэммин оттон кырдаҕан саастаах дьоннорбун ыҥырабын. Нэһилиэктэр бэтэрээн сэбиэтэ тэриллибитэ 35 сылынан бары кырдьаҕастар сэбиэттэрин председателлэринэн үлэлээбит уонна бары үлэлээбит чилиэннэрин итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бары түмсүүлээх, көхтөөх, активнай позициялаах доруобай туруктаах буолун. Оҕолоргут, сиэттэргит ситиһиилэринэн үөрдэн, үйэҕитин уһаттыннар. Бу кэмҥэ элбэх киһи үлэлээн ааста. Мин билэрбинэн Кириллина Любовь Михайловна, Афонская Мария Николаевна, Плотникова Мария Михайловна, Сивцева Светлана Павловна хастыы да сыл дьоҕурдарын, дьулуурдарын ууран айымньылаахтык, таһаарыылаахтык үлэлээн кэллилэр. Любовь Михайловна кэмигэр стадион тутуллуута, памятниктары туттарыы, Эйэ пуондугар харчы хомуура, оройуоҥҥа ыытыллар күрэхтэһиилэргэ кыттыы, кыайыы өрөгөйө. Мин биэс оҕолоох буоламмын пенсияҕа 45 сааспар тахсыбытым. Ол бириэмэҕэ совхозка массажиһынан үлэлиирим. Дьахтар сэбиэтин чилиэнэ этим. Кырдьаҕастар сэбиэттэрин председателинэн Афонская Мария Николаевна үлэлиирэ. Эн дьону билэҕин диэн хаайан, онтон ыла кырдьаҕастар сэбиэттэрин чилиэнинэн үлэлээбитим, музейга оҕолорон, үлэм кэнниттэн нэһилиэк кырдьаҕастарын көрдөөн булан, испииһэктээн төрөөбүт сылларын, ыйдарын, күннэрин, туох наҕараадалаахтарын, хас оҕолоохторун, кэргэннэрин испииһэктээн Иван Прокопьевич Игнатьевка туттарбыппыт. Оччолорго кырдьаҕастар элбэхтэрэ, ыалы кэрийэн, дьону сураһан да билэргэ чэпчэки курдук этэ. Онтон Мария Михайловна үлэлиир кэмигэр үксүн түөлбэлэрбитинэн хабылыктаан, хаамыскалаан күрэхтэһэрбит, куоталаһарбыт, кэнсиэрдиирбит, от-мас тиэйтэрэрбит, былаах таһааттарарбыт. Онтон Светлана Павловна кэмигэр саҥа оскуола Арчы дьиэтигэр саҥа пиэрмэҕэ араас өрүттээх субуотунньуктар, күрэхтэһиилэр, ансаамбыллары көҕүлээн «Играй гармонь» Павловские вечерки үҥкүү ансаамбылын күрэхтэһиннэрэн Болгариянан, Сочинан күүлэйдээн кэлбиппит. Билигин да нэһилиэккэ ыытыллар араас мероприятиеларыгар кыттан куруук үлэлээн кэлбиппит. Светлана Павловна дьону сатаан түмэр, салайар дьоҕурдаах буолан үлэтэ тахсыылаах. Үөрүү үөрэ-көтө сылдьан халайар, онон дьон санаатын табар, дөксө да үгүс ситиһиилэри баҕарабын. кэлиэхпиттэн бу Павловскайга көһөн кэлиэхпэр кэлээт ситтон алтан буоллаҕа дии. Оскуолаҕа үлэлээбитим. Ол үлэлии диэн түөлбэҕэ начальник холбуйааччытынан сылдьыбытым Василий Гавриловичка. Так, ити бириэмэҕэ эмиэ үлэ бөҕө барар этэ. Так, мас олордуута, субботникта, Тимуровскай үлэлэр, самодеятельностька кыттыы. Так, онтон онтон оттон сэттион аҕыстан 85-кэ диэри Майа үлэлээн баран төннөн 86-ттан манна киирэн бараммын ветераннар советтарыгар членинэн киирбитим. Так, мин киирэрим хаҕана Екатерина Александровна ой, Екатерина Екатерина Александровна үлэлиир этэ начальнигынан, ветеран советын начальнигынан онно сылдьыбытым. Эмиэ итинник же үлэлэр бараллар этэ, көмө үлэтэ, сырдатыы үлэтэ. Так, рейд оҥорор этибит. Так, онтон Екатерина Александровна суох буолбутун кэннэ Мария Николаевна салҕаабыта кини да ити. Мария Николаевналыын кини эмиэ итинник же нэһилиэккэ ыраастаныы, көмөлөһүү итиэннэ сэргэхсийии үлэтин кырдьаҕастарга ыытар этибит. Так, дьиэлэринэн кэрийэн күһүн оҕуруот аһынан иҥин көмө аперитивтэр сопхуос буолла сопхуостар туохтууллар этэ көмө ыыталлар этэ. Саамай үчүгэй диэн общение баара кырдьаҕастары кытта хас биирдии бырааһынньыгы барытын даататын ылан иһэрбит. Онно сэргэхсийии кырдьаҕастарбыт онно үөрэн-көтөн почти бары кэриэтэ Урут автобуһунан таһар этибит. Инньэ гынан олох сааһырбыт даҕаны ветераннар бары кэлэр буолаллара. Биһи мероприятиебытын үстэн биэскэ диэри оҥорор этибит. Онно туох баар эҕэрдэ концерт. Мин ветеран эбиэтигэр 2003 сыллаахпын Небутова Клара Иннокентьевнаттан докумуоннарын тутаммын ветераннар испииһэктэрин тутаммын үлэлээн киирэн барбытым. Ол кэмнэргэ эмиэ билиҥҥи курдук арааһынай тэрээһиннэр, гастроллар буолаллара. Вот ол кэнниттэн чэ Мария, Мария Николаевна кытта биир сыл үлэлээбитим. Ол кэнниттэн Мария Михайловна үлэлээбитэ Плотникова. Кини үлэлииригэр арааһынай билиэтэргэ гастрол, эстафетаҕа буоллун барытыгар биһиги дьаҕастарбытын кытыннаран уонна ону таһынан арааһынай субботниктар фермаҕа, оҕуруокка буолаллара. Онно да эдэр өттүлэрэ кыттыһан сылдьаллар этэ. Вот ол кэнниттэн мин вообще бу ветеран эбиэтигэр мин дьону кытта алтыһан, эргэхсийэн, мин сэттэ устата үлэлээн кэлбиппинэн киэн туттабын. Элбэх дьону билсэн, бэйэ-бэйэбитин кытта ыкса сибээстэһэн, былаан быһыытынан үлэлээн кэлбиппит. Онтон буоллаҕына кэлин председатель бу Мария Михайловна кэнниттэн Светлана Павловна үлэлээбитэ. Светлана Павловна киэн даҕаны тэрийэр дьоҕурдаах, дьону кытта элбэхтик үлэлээбит дьоннор буоланнар элбэх киһини түмэллэрэ, араас тэрээһиннэр, күрэхтэһиилэр да буолаллара. Бастакы спортивный кырдьаҕастар спартакиадалара Майаҕа буолбута, онно биһи кыттыһаммыт дьоммут бары көрүҥнэргэ кыттан очко бөҕөнү ылан бириистээх миэстэҕэ тиксэммит үөрэн-көтөн кэлбиппит. Пенсионный взнос буолана кэмиттэн кэмигэр хомуллан иһэрэ. Ол взноспутун буолана биһи арааһынай мероприятиеларга, юбилярдарга подарок уонна массовай мероприятиеларга арааһынай призтары бэйэбит ылан дьон иһин илии тутуурдаах өттө харалаах дьиэлэригэр көмөллөрө. Саҥа үлэлиир дьоҥҥо мин элбэх Элбэх опыттаах ветеран сэбиэтин үлэтин тохтоппокко ыраас саҥа үлэлиир дьоҥҥо элбэх опыттаах ветеран сэбиэтин үлэтин тохтоппокко өссө араас интэриэһинэй тэрээһиннэри тэрийэн дьону түмэн кыттан нэһилиэкпит, улууспут, республикабыт сайдарын туһугар биир санаанан үлэлиэхтэрэ диэн баҕа санаабын этэбин. Күндүтүк саныыр Нөөрүктээбит нэһилиэгин ытык-мааны аҕам саастаахтара. Баҕарабыт эһиэхэ чэгиэн доруобуйаны, күүстээх санааны, көхтөөх уһун олоҕу, чугас дьоҥҥут, оҕолоргут тапталларынан истиҥ сыһыаннарыгар угуттана уһун, дьоллоох олоҕу олороргутугар аныгыс көрсүөххэ диэри.